Chini Ronald sir phai sok paikha, chini bwrwi bodol rokno bono lam thwngna bagwi koyo. Sir no. O pura mat da. Size abo 11 size na 9 size? 11. 11 size na? Borok bo thwngnai sir, borok. Sir Charanjit Mong no welcome. Tei sir ni loge je team phainai borok no jotono welcome. Tei sir bo ekjon MDC bo. Sir tabuk chini light sogwi chini o program no chengkhai rwnai. Sir no teisa bini asono phaina bagwi koyo. Sinimung rwna bagwi. Mendi amchaini joto je sikla YTF ni adong rokno, adong tei adongjwk rokno, tei oro je okra chakra je manjak phainai rokno jotono ani khani hamjakmung tei chibai yapharo. Jora lerkha kisa alka jaga program tongmani deri sokpaikha nakar sano bagwi norok jotono. Ang uansugwi phaimani khe oro norok bai tini hai khe hall nogo program wngwi kaisa dais tongwi dais o achuklainai hwnwi uansuklaikha. Norok bai achugwi free and frankly discussion khaina bagwi se ano rihino hwnwi ang phaimani o jaga. Oro hai nukphaikha hwnkhe dais achuk rwjak hwnkhe tei kunu ya chakha naithokha program. First ni simi je gan rwchapmani bisingtwi start khaijakmani program naithokha. Tabuk tei kaisa meeting tongmani bagwi aswk kok saglak, jorabo nahaglak, norokbo phungni simi phaimani lengjak hwna. Chini YTF ni main aim, main aim hwnkhe chini Greater Tipraland. Bubagra no chwng nugo, Bubagra bini joto kisu yakarwi chini Tiprasa dophano hamchrwna bagwi, hamrwna bagwi bo nokhorjak tabuk. Omono chwngbo chini Tipra dophani joto sikla tomo, sikla tomo, joto boyosko hwnwi chini duty khlaio bono logi rwnani chwng bini o movement Greater Tipraland no chwng bono logi rwi thana bagwi. Haisingo adongjwk saka Delhi o thanai November ba December ni kwcharo aphuru hoitoba joto ma thangya phano wngmano. Je leader selection khaimani thudi phano thangmano, tophano chwng Delhi thangwi chirginai Greater Tipraland ni bagwi chwng movement khainai Delhi o. Hwnkhe Instagram nukhana norok jotono je chini TTAADC government ni je odhibeshon o council achuk phuru chwng Greater Tipraland bill no pass khaikha, Greater Tipraland no resolution tubui pass khailaikha chwng. Chini joto MDC, CEM rokno belai hambai ma rwo, CM no. Hai kheno je alka bodol rok, jemon Amra Bangali rok, kwbangma kok sai tongo chini Greater Tipraland ni bepare. Omono khunju ta kandi, khunju ta khnadi, kaisa khunju twi khnakhe tei khunju twi kaisa twi khiklai rohordi. Karon ki chini demand, chini hani bagwi, chini manthai sokthai bagwi chwng demand khai tongo. Kunu communal demand bai ya problem wngjakha ba. Omono chwng bwskang salo o Greater Tipraland ni bagwi tei movement kwrak khaima thanai. Chwng joto siklarok chini bubagrano logi rwna bagwi chwng ukluk twi bono logi ma rwnai. Tei joto je committee tabuk sara Tripura block committee, district committee, regional committee, primary committee jotono khai ready ma khaibainai chwng o movement no teibo strong khaina bagwi. Tabuk jehetu assembly wise joto committee khai tonglaio chwng, assembly ni tola block committee, block committee ni tola regional committee, regional committee ni tola primary committee tongnai. Omono ang koyo o area ni adong rokno norok primary committee je o jaga ni okra leader rok bai kok salai khainani start khai ridi YTF ni. Chwng sara Tripura no start khai rikha, primary committee hoite suru khai block committee hoite joto no suru start khai ribaikha. Chini bwskangni movement no bo o Greater Tipraland movement no teibo kwrak khai khai tisana bagwi chini o committee onek important. Tini o Mendi amchaio phai o hall o hai ang onek kha tongthokha. Karon ki alka area rok thangkhe chwla mang nugo. Kwbang kwbang sikla rok auklai tongo to onek kaham kok no, kintu o area phai bwrwi borok no nukha sikla young generation no je youth bwrwi bodol ni participation bo nukha o area phai belai tongthokha omoino. Tongthokhe chwng thansa khe ek loge khe joto je sikla rok ek loge khe chwng bwskango wngma thanglainai tei Greater Tipraland ni demand khaima thanglai. Tai o kisa kok sai ani kok oro pairwno. Tai oro central ni adong tei o local ni sub zonal chairman no belai hambai, borok program o hai manjak phaikha. Tai norok jotono naisingmani bagwi kosto rwkha norokno. Abo program hoito ba paina phaijing thanglaikha na chwng. Omono tabuk free discussion, kunu free discussion, kunu jodi swngjaknai tongkhe nongni khuktwi ano swngdi norok, ang oro tongnai tei kisa somoi. Belai hambai, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung, belai hambai.